Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Ayu Susanti prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane. Rahinane mangkin Buda Umanis wuku Tambir, tanggal 18 Juni warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, sangkep paduluan, pinaka dresta sane kantun mamargi tur kaemit becik olih krama ring Desa Sukawana. Sangkepan paduluan kamargiang nyabran rahina Tilem miwah Purnama, antuk nedunang krama lanang. Sangkep inucap kamargiang ring Pura Desa. Sangkepan paduluan Sukawana pinaka paruman utawi sangkepan sane kalaksanayang olih paduluan ring Desa Sukawana. Sangkepan paduluan ketahnyane kalaksanayang nyabran rahina Tilem miwah Purnama. Ring kala inucap, kabligbagang makudang-kudang putusan sane mapaiketan sareng kawentenan desa adat sane sampun kacumpuin olih samian kramane. Sangkepan paduluan wantah matetujon antuk ngrerehang pamargi ring sajeroning pikobet-pikobet sane katampenin desa, tur maning sane mapaiketan sareng kauripan krama Desa Adat Sukawana. Sangkepan sane kamargiang nyabran Tilem miwah Purnama, mawinan galah inucap katureksain galah pingit, sane kapracaya olih krama irika. Ritatkala sangkep, wantah karauhin olih samian krama paduluan sane ketahnyane krama lanang. Sangkepan paduluan kamargiang ring bale kijang-kijang, mabligbagang indik pikobet sane mapaiketan sareng adat istiadat desa, sane taler kamiletin olih bendesa adat. Wusan puput kalanturang antuk sangkepan krama 23 ring bale lantang. Antuk mastikayang krama 23 sampun rauh ring sangkepan sane sampun mamargi sadurungnyane. Lumayan ki wetengan. Sangkep ki jerone tiap bulan gelang-gelang. Nyung, nyung, magelang-gelang. Jero bau. Jero bau nyi wetengan. Sangkep ke tiap bulan jerone. Magelang. Magelang-gelang. Nyung, nyung, magelang-gelang. Jero penakoan. Nyi wetengan. Sangkep ke jerone tiap bulan magelang-gelang. Yening putusan sampun kacumpuin, wusan sangkepan, sawilang krama paduluan pacang mulihang malang utawi kawes, sane marupa nasi miwah woh nasi mabungkus don, raris kabakta budal ka paumahan utawi jero antuk kaajeng sareng keluarga soang-soang. Saya patolan ambil kawes. Wayan kiwa tengen ambil kawes. Bau kiwa tengen ambil kawes. Bau kiwa tengen ambil kawes. Bukan kiwa tengen ambil kawes. Penakuan kiwa tengen ambil kawes. Penakuan kiwa tengen ambil kawes. Ini kau saya ambil kawes. Pamekas ring wewidangan Desa Sukawana, sangkepan paduluan kabuatang pisan kawentenannyane ring sajeroning ngemit adat istiadat tur maning kauripan krama desa ring Sukawana. Juliana, Bali TV. Indik ISI Bali mapidabdab ring pamungkah Ped Aya. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Aku jegég uli kamané. Kija lakon mulih, delod takut ngajak beli, ané jani iluh sing salah pilih. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berlangganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut, Pamiarsa, Institut Seni Indonesia, ISI Bali, kapracaya antuk nagingin pét aya ring Pésta Kesenian Bali kaping 47. Sané unik ring sesolahan sané pacang kasuguhang ring PKB warsané mangkin, ISI Bali pacang nyolahang tabuh kreasi anyar, ngawigunayang pencon. Ring Pésta Kesenian Bali, PKB kaping 47 ISI Bali, kapracaya pacang nagingin sesolahan ring pamungkah pét aya. ISI Bali nyuguhang seni kreasi sané unik, indiké inucap kawedarang olih Wakil Rektor 3 ISI Bali, Profesor Komang Sudirga. Dané maosang, mahasiswa miwah dosén sampun nyiagayang komposisi tabuh sané wantah ngawigunayang pencon, gong guang gumi. Instrumen pencon inggih punika gamelan sané malakar saking logam, nonjol ring tengah antuk makudang-kudang ukuran. Piranti instrumen sané kaanggén ring komposisi inucap, sakadi trompong, réog, kajar. Pakibeh sané katampenin ring sajeroning ngelola instrumen pencon inggih punika nénten nganggén kendang miwah céngcéng. Pamidabdab pét aya kantun kamargiang olih ISI Bali, madasar gegiras miwah kreativitas sané ageng. Indik murda sesolahannyané inggih punika Reta Buana Rena, Meraya Cita Semasta. Sesolahan punika maprakanti sareng mahasiswa, pegawai, taler dosén, antuk nedunang angga kantos 250 diri. Seni setiap tahun dilibatkan oleh pemerintah Provinsi Bali untuk berpartisipasi di dalam agenda Pesta Kesenian Bali. Jadi, untuk tahun ini kami dilibatkan untuk menampilkan dua pergelaran besar untuk pembukaan. Yang pertama itu untuk mengisi Pét Aya. Itu kami sudah menyiapkan sebuah pergelaran yang agak unik, jadi berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya. Jadi, pada tahun ini kami mengusung, tetap temanya adalah Jagat Kertih Lokahita Samudaya. Nah, namun diimplementasikan ke dalam sebuah garapan yang hanya menggunakan media gamelan, kami sebut dengan Gong Guung Gumi nama ensemblenya. Jadi gamelan ini hanya bersumber dari instrumen-instrumen yang berbahan dari pencon. Oh ya, itu. Jadi, sepanjang PKB mungkin hanya tahun ini ISI baru mencoba untuk menggunakan ensemble yang tanpa menggunakan kendang dan cengceng untuk sebuah gamelan prosesi. Besi, kemudian juga ada dari perunggu tentunya. Dan yang lebih penting itu adalah semua instrumen itu berpencon. Jadi kita menggunakan reog, kemudian dari trompong, kemudian ada alat-alat dari semacam kajar, semacam, apa namanya, kempul, gong. Nah, itu dijadikan media oleh para komposer. Jadi, ini tantangannya luar biasa. Ya. Jadi bagaimana tantangannya? Tantangannya ya untuk menggarap, biasanya kan ada pamurba irama dipimpin oleh kendang, ya, sebagai yang memberikan aba-aba untuk bagaimana mengangkat tempo, kemudian mengatur dinamika dan sebagainya. Tapi ini semuanya murni tanpa ada alat kendang. Jadi mereka harus mengeksplorasi bagaimana trik-trik untuk menggunakan, apa namanya, mengelola instrumen-instrumen péncon itu. Dan dari hasil eksplorasi teman-teman yang dimotori oleh Pak Putu Theodore dan kawan-kawan di bawah koordinator Pak Wayan Diana, Pét Aya pacang kalaksanayang ring ajeng Monumen Perjuangan Rakyat Bali Bajra Sandi Denpasar ring tanggal 21 Juni warsa 2025. Desa Aryani, Bali TV. Pamiarsa, nyanggra pamungkah Pesta Kesenian Bali kaping 47, proyek dekorasi antuk mecikang Taman Budaya Denpasar digelisang. Para pamikarya madué anceng proyek inucap sida puput sadurung Pesta Kesenian Bali kakawitin. Anutin seseles saking tim liputan ring lapangan, sawatara pamikarya kantun mapidabdab muputang proyek pemasangan dekorasi tetaring ring Taman Budaya ngawigunayang bahan tiing. Silih tunggil pamikarya Wayan Eka Saputra maosang, kasarengin pepitu pamikarya sampun ngawitin proyek daweg 12 Juni nilintang antuk ngaryanin dekorasi tetaring. Dane maosang nyanggra Pesta Kesenian Bali, pamarginnyane nyansan digelisang, ngawit saking galah 10 kantos galah 1 semeng. Ring sajeroning ngwentenin kaluihan Taman Budaya, proyek dekorasi tetaring madue anceng sida puput sadurung PKB kakawitin ring tanggal 21 Juni sane jagi rauh. Ya, Pak, dari kapan kerja niki, Pak? Kerja pas pemasangan taring niki dari tanggal 12. Terus kapan niki? Berapa orang? Pengerjaan niki tujuh orang sampai delapan orang. Khusus kerja taring aja? Tapi? Khusus kerja taring aja niki? Ya, khusus pengerjaan taring sama tembok-tembokan yang di panggung, git di depan juga. Tuh. Targetnya kapan itu? Tanggal 19 sudah selesai. Sudah selesai. Ya. Oh, baru pertama kali ya? Di tahun lalu? Udah, tahun lalu juga dapat pemasangan sini. Tios ring Taman Budaya Denpasar, pat panggung ring ajeng Monumen Bajra Sandi taler digelisang. Yana, Bali TV. Indik semertin tabuh rah, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Tingkat emisi global dari mobil adalah ancaman serius. Pencemaran udara, termasuk debu halus yang diakibatkan oleh mobil, dianggap sebagai masalah serius bagi masa depan kita. Mr. An Jong Sin, seorang presiden, sang penemu, mengembangkan teknologi melalui penelitian luas. Ploomai Eco adalah hasil akhir dari penelitiannya. Ploomai Eco adalah produk inovatif yang menciptakan lingkungan di mana penghematan bahan bakar antara 10 hingga 15% dan pengurangan emisi 50 hingga 70% mungkin tercapai. Mereka berkomitmen untuk terus berusaha mengurangi polusi udara di planet kita yang diakibatkan oleh mesin pembakaran dalam. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Ploomai Eco. Ini setelah digunakan belt, mungkin seperti ini ya. Belt ini diikat kepada saringan bensin, saringan udara, sorry, saringan udara. Dan ini masukkan ke saring bensin langsung, ya. Semudah itu? Semudah itu. Masa sih? Dan hanya untuk sekali untuk selamanya, tidak harus di-refill lagi, ya. Ini adalah salah satu kendaraan operasional. Terlihat kan bedanya? Nah, perubahannya kan? Signifikan ya, turunnya banyak ini. Pasti masih, kamu masih nggak percaya kan? Iya, apakah di motor juga bisa kayak gitu? Nah, ini nanti kita akan buktikan juga di motor ya. Nah, ini digunakan kembali di kendaraan motor yang besar ya, kapasitas tangkinya. Dan saya mendapat informasi, Karina, bahwa satu Ploomai Eco ini yang satu batang ini, itu sebetulnya untuk 10 liter satunya. Nah, ini kembali kita akan lihat nih, Karina. Ini yang sudah, ini akan dikenakan, dimasukkan ya, Ploomai Eco-nya. Ini berapa tadi, berapa bar ya? Dua. Ini bar dua, ya? Dua. Ini kurang lebih dicobanya 2 jam kemarin. Oke. Ini sih sudah kurang lebih 2 jam nih. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam. Laumai Eco. Selanjutnya tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. PB.Kom, Kaprodi Ilmu Hukum Universitas, pemusnahan barang bukti kanti hidrominerasi di tengah sungai, sehingga nantinya sampah yang hanyut terbawa arus sungai akan ditahan. Dari kantor kejaksaan berkas tersangka sudah lengkap. Dapat kami sampaikan bahwa dari empat tersangka yang sudah ditemukan, This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah baling, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Sky, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Pamiarsa, ring galah ungkuran, krama Bali kaosang antuk gatra kaon indik pamargi tajen. Akéh sané mapikayunan yéning tajen inucap pinaka dresta Bali sané kabaos tabuh rah. Antuk punika napiké sayuaktin semertin tabuh rah inucap? Durung piarsayang paudarnyané. Tabuh rah inggih punika dresta Bali sané pinaka pahan ring sajeroning upacara buta yadnya, ring kawéntenan rah kadadosang tabuh pinaka aturan, mangdané buta kala nénten ngulgul i manusa, tur kramané sida katepasin saking baya. Anutin krunanyané, tabuh maartos aturan, raris kruna rah mateges getih. Tabuh rah inggih punika silih tunggil dresta Hindu Bali sané kabaos buta yadnya, sané matetujon antuk nyomnya buta kala utawi sahananing mala. Rah siap utawi getih siap inucap, kaaturang ring tabuh rah, mangdané buta kala nénten ngusak-asik i manusa. Dresta tabuh rah katahnyané mapaiketan sareng tajen. Nanging sané patut kaélingang, binannyané tabuh rah sareng tajen. Tabuh rah ketah kaanggén upacara yadnya, tajen pinaka parikrama judi. Tabuh rah utamannyané mapaiketan pisan sareng ngadu ayam, sané dangan nangiang pikayunan tungkas tur cumpu saking kramané. Punika mawinan kaaptiang mangda baga sané wenang, sida ngaryanin perda antuk nureksain parikrama budaya, inggian binannyané tabuh rah pinaka upacara agama, miwah tajen sané pinaka wentuk parikrama judi. Dewi, Bali TV. Indik tajen warsa 1976, orti punika jagi katur malih ajebos. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha stri, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Sing ja malu, nyén sujatiné adan Iluhé, terus terang beli. Beli ngangsa pangadi, tresnan beliné nganti mati. Di kala peteng lan dingin, kabuté di Beli keras, sing buin ada istilah sané hargai matuna. Pamiarsa, budaya Bali kuno nénten wantah namiang spiritual miwah kaluihan arsitektur. Nanging taler ngunggahang indik kauripan krama sané sistematis marupa prasasti. Silih tunggil paham kauripan krama sané kalinggihin inggih punika indik kawéntenan tajen tradisional Bali sané kauningin sampun madué dasar hukum daweg panyiunan warsané lintang. Anutin etimologi, kruna taji rauh saking tajian sané pata sareng kruna tajen sané maartos tabuh rah. Tajen pinaka parikrama sabung ayam tur kruna taji mapaiketan sareng pakutik sané alit sané kagenahang ring batis siap anggén madu tajen. Uniknyané, kawéntenan tajen inucap nénten wantah dados panyangkep, nanging taler pinaka pahan sistem sosial tur agama krama ring Bali duké punika. Anutin ring kawéntenan sawatara prasasti Bali kuno, tajen nénten wantah hiburan, nanging pahan yadnya sané kamargiang ring adat tur kapingitang. Ring pamarginnyané duké riin, raja sampun ngunggahang uger-uger sané kasurat indik pamargin tajen punika, taler madaging upah taji miwah wates paletan tajen. Wénten taler kaunggahang tajen duk riin inggih punika ring Prasasti Sekuwana 2A warsa Saka 957 utawi 1000 Masehi, sané ngwedarang duk masan pamréntahan Paduka Raja Anak Wungsu kaanggén kruna upah taji ring alaman 3B3 dados kompensasi majeng ipun sané wenang utawi masang tajen ring siap. Salanturnyané, munggah ring Prasasti Bebandem warsa Saka 1056 utawi 1134 Masehi, ritatkala pamréntahan Sri Maharaja Jayasakti, kawigunayang ongkos taji miwah benang taji ring halaman 7.A, sané nyinahang indik kawéntenan teknis jangkep sabungan ayam antuk resmi. Salanturnyané, Prasasti Batur, Pura Abang A Hairawang 1, Lempeng 5.A, warsa Saka 933 utawi 1011 Masehi, ritatkala ngadeg Paduka Haji Sri Darmo Dayana Warmadewa, wénten uger-uger resmi sané ngwedarang pamargin tajen, sané wantah kalaksanayang antuk ping tiga paletan, ritatkala upacara ring genah suci. Lianan punika taler kakeniang pajak marupa perak kalih kupang, apalatan nyabran bulan Caitra utawi sasih kasanga. Prasasti-prasasti puniki pinaka cihna tur bukti indik kaluihnyané seselah duk karajaan Bali kuno ring sajeroning tata pamargin kauripan krama. Raja-raja Bali kuno taler madué pejabat khusus sané kabaos tukang kurung, inggih punika krama sané madué amongan antuk mretenin siap kurungan duén raja. Munggah ring hukum adat sané wénten ring prasasti, kasuratang yéning tajen wantah sida kalaksanayang ring pamargin yadnya upacara sakadi odalan utawi sané lianan. Tajen wantah kadadosang kalaksanayang ping tiga paletan, nénten ijin miwah nénten keni pajak. Yéning nglangkungin paletan inucap, kapatutang naur pajak utawi cuken, lianan punika taler kaunggahang indik upah taji miwah taji sané kaon. Pangruhan inucap nénten matetujon antuk nangiang pikayunan tungkes tur cumpu indik tajen sakadi sané nglimbak ri tepengan mangkin. Nanging, samaliha, nyinggihang kaluihan sistem hukum miwah tata negara Bali kuno. Malarapan kawéntenan prasasti-prasasti punika, krama Bali ri tepengan mangkin sida uning, yéning leluhuring nguni sampun sida ngwangun sistem pamréntahan miwah budaya hukum sané nglimbak becik, inklusif, tur mapanampen majeng kauripan kramané, sané pinaka rasa bangga antuk tetamian lelangit sané patut kaplajahin tur kasinggihang majeng yowana ri tepengan mangkin. Hendra, Bali TV. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar Bali, titiang pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané, saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.